Sian hami tulangmu, ima di pasaur matuaon ni berenami na saur matua on. Gabe, gabe, gabe. Ima taringot ulos ni rohanta, sipasahaton nami ulos 10 lembar. Sada ma i annon tutup batang tu berenami na saur matua on. Gabe. Nami ma ulos sampe tu atas roma-roma ni berenami na saur matua on. Gabe, gabe. Pinta-pinta nami antong tu Amanta na martua Debata, sampe sangap, sampe tua di hamu saluhutna pomparan ni angka naposo. Gabe, gabe, gabe. Mungkin antong songon nidok ni natua-tua, uli do porda pandohotan ni holamot. Tu torokna di hamuna jolma, tu godangna nang dohot sinamot. Gabe, gabe, gabe. Jadi antong aek di sumur tongkahon do anggo aek di bondar. Sude hamu pomparan ni berenami na saur matua, siganjang umur, hurang dohot sitorop. Asa nuaeng pe di hamu pande nami, baen damang ma gondang sampe i, asa husampehon hami ulos tu atas roma-roma ni berenami on, anggiat asi roha ni Amanta na martua Debata, sampe sangap, sampe tua di sude pomparanna di sude negara. Ya. Baen ma gondangna, gondang sampe sangap, sampe tua. Ro ma tulang nami, marpasahathon ulos sampe tua. Jadi ulos na ganjang sitorop rambu tu pomparan ni bere nami na saurmatua on, pinta-pinta nami ma i antong tu na martua, tu Amanta na martua Debata. Anggiat di pudian ni bere nami na saurmatua on, disahaphon ma Amanta Debata angka ganjang ni umur dohot angka torop ni pinompar di sude pomparanna saluhutna. Asa nuaeng pe baen damang ma gondang sampe-sampe i, asa sampe sangap sampe tua di pomparan ni bere nami na saurmatua on. Baen ma pande nami. Baen. Alani pasahat ulos ma hami tulang na dakdak dohot tulang sitorus, baen hamu ma na hombar tusi. Ise muse, ise muse. rohanami. Naung dipasahat hamu ulos na ganjang, ulos tu hami pari anak tumbuhan. Jadi pinasahat hamu. Itu pasahat hami adat sian hami tulangmu di pasaur matua ni berenami on. Asa molo tung tarsongon dia pe na boi tapasahat hami tonggo songon na hudokkon hami nangkin dohonon nami di jala las ni roha nami songon nidok ni natua-tua, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat saur ma hamuna pomparan ni berenami on leleng mangolu. Sahat ma antong jumalo panggabean, jumalo parhorasan. Emma tutu. Hami angka amangboru. Jadi boan nami ma panontogon nami, rain na boan nami. Gabe, tulang. Nuaeng pe di hamu pande nami, boan nami ma panontogon nami songon nidok ni natua-tua ma dohonon nami, tinahu ma antong mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu damang ma tu gondang na. Horas, horas. Jadi masuk ma dongan sakarejo ni anak ni amanta na parjolo marujung on, i ma na sian Maria Eka Persada. Na pinasangapan loloan na saur matua. Marhite joujou dohononmuna tu hami saluhutna dongan saparkarejomuna. Tarlumobi ma di dongan nami Bapak Ramli Sitorus na paboahon, songon i nian dohot anak ni damang on siangkangan sian dongan sahuta di Pitu Rohan. Ba hubege hami barita i, sadari on ma i na di partuat ni damang na tahaholongi on, pataruhonta tu inganan pasahaton i. Marhite i amang, ro hami sian donganmuna, ale-alemuna, sian Pitu Rohan dohot sian Maria Eka Persada, di na tahilalahon na marnatua-tua. Hubege hami do barita i, di parsahiton do damang on, di na piga-piga ari, manang piga-piga taon terakhir on. Alai i ma partingkian, anggo di sangkap ni rohanta nian, naeng do hita leleng ganjang mangolu rap dohot natua-tua na tahaholongi on. Alai i ma pambahen ni Debata hombar tu hita. Lias ma rohanta disi. Molo di hami sian raja ni duhut-duhut, nunga saur matua damang on. Sian hata-hata on ma hatuaon, las ma rohanta, rohanta. Songon i pe nuaeng parrohannami, molo tabilangi do hita komunitas Karesahan, agak torop do. Alai ala ni haulaon, ndang boi hita ro saluhutna, parboa baenon ma hamu angka amang. Di haroro nami, songon i parjongjong tangan dison, di na maradu tulang on. Jadi huida hami parjongjongmuna dison, pinompar ni damang on, las rohanami. Las rohanami di na laho paborhathon. Asa rohanami songon na situa-tua. Asa baliga ma pagabe tu marga Tostobuan. Aremu ma amang, angka hamu inang gabe. Asa ma hamu marsipaolo-olo. Emma tutu. Di hatuaon ni damang on, tarida do sisijagaronna. Saur matua. Didok ma i di anak hita. Ma gabe. Titir maranak, titir marboru. Nunga marpompu sian anak, marpompu sian boru, nunga gabe. Jadi dohonon nami ma songon situa-tua. Asa balga ma inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe damang na tahaholongi on. Gabean ma hamu pinomparna angka na umposo. Emma tutu. Songon i ma angka damang dohot dainang, molo tung pendek pe hata nami on dohot partingkian na boi hulean hami mangadopi hamu di parboruon damang on. Adong dua di komunitasta na tong songon on ulaon na laho pataruhon natua-tua. Tangkas do diboto Pak Torus, i ma do donganta Pak Ramli Sitorus. Tong sadari on do tong mangulahon partua ni natua-tua na sian Pak Yudi Sitorus. Jadi molo tung songon na mardi negara pe hami amang, marboha baenon ma hita na di kola kate, songon i ma di roha nami. Sahat solu, sahat tu bontean hamu horas. Nunga sahat taulahon di acara paradaton ni partua ni damang na tahaholongi on. Sahat ma hamu saluhutna tu gabean tu horasna. Songon i ma. Jadi naeng ro ma hami songon patubu holong nami tu hita sude keluarga. Asa roha nami ma songon nidok ni acara tua-tua. Ndang suda pudun dia so sangkut jadi palian. Ndang suda uhum amang inang songon i pada. Nang sibaenon nami so sadia. Anggaran na sama tabaen i, tapatupa do i. Sian angka korea do, tubu do i. Songon i ma annon panjalang nami di hamuna, mangkasari hamu dalan hami amang. Ndang saluhutna hamuna huta nami. Songon i ma annon nami amang pande nami. Asa hujalang hami, mula ni hasuhuton, baen hamu ma hombar tusi. Dung sidung on mangarade ma masuk ma tandok. Asa bersiap-siap, ade. Jadi tu hamu boru asa siap-siap manjalo tandok ni angka tulangta, hulahula, sude dohot tu anak on. Oke. Oke, marmusik hami. Wow. Na songon i di hita udah. Ala naeng masuk nama eme na marlundu, baen hamu ma pargonsi nami gondang na suman tusi. Iyo. Hulanta, sinura. Paribere dia. Jadi di hita muda-muda Manuru, sali masuk ma hita sude. Kalau tidak tulang nami, Sitorus, sana Barogan, dohot dongan tubu nami na adong di huta on. Tulang nami Panjaitan, Sitorus. Tulang nami Panjaitan, Sitorus. Masuk ma hamu tulang. Masuk ma hamu hulahula nami Manuru. Gogolanmu ma. Tulang ni Mariana, taro. Tulang ni Mariana, taro, si Manuru. Molo parsua di ruko na i jolo di samping pasarangan, na i haropangan ni huta i, Severiana. Na manjual alat-alat pertanian. Iya, adong isi di jabu na tutup. Severiana, manjual alat-alat pertanian. Parsua di samping pasarangan. Di ruko, di ruko. Ruko. Masuk, masuk, masuk. Saudara dulu. Dirukuan ma, dirukuan ma. Di Severiana ma hamu, raja nami. Ai si do marsuba. Di hita hulahula naposo marga Panjaitan, na behon dongan tubu nami na di huta on. Asa masuk ma hita, rap ma dohot tulang nami marga, masuk ma hita raja nami. Do, oh, marganti de. Oh, musik, siap, siap, musik, musik. Hulahula naposo. Hulahula. Musik. Oh, on ala hulahula naposo de. Musik ima sama. Musik. Loloan bolon, loloan na pinarsangapan, loloan na saur matua. Di hamu hasuhuton nami, dison ro do hami sian aleale manang na angka anak buah ni natuatua naung saur matua on, angka anak didikna ma hami nuaeng. Gabe, gabe. Jadi tung godang do angka na uli na denggan dipasahat amanta natuatua on tu hami. Gabe, gabe. Ndang holan ilmu parbinotoan ni tungkangna i dipaboa tu hami. Torus do dipodahon hami, dipasahat on do angka poda. Jadi sipangidoon nami tu hamu, pomparan ni amanta naung saur matua on, asa ingot hamu ma haburjuon ni amanta natuatua on na hinan. Alai pos do roha nami nian tu hamu, abang nami na dua dohot angka iboto nami, lae nami dison. Jadi ndang pola ganjang be dohonon nami hata. Asa dapot ma di hamuna pomparan ni amanta naung saur matua on, songon na nidok ni situatua: Balintang pagabe, balikan tinabotaboan. Ari ni hamuna pomparan ni natuatua on ma gabe, tongtong do hamu huida hami marsipaolooloan. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do pangalapan tua, horas jala gabe hita saluhutna di parngoluon. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma annon pataruonta, amanta naung saur matua on, tu inganan paradianan parsatongkinan i. Sahat ma hita saluhut tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami, sian tungkang. Loloan saur matua. Dison jongjong do hami alumni SMP Negeri Lumban Lobu 1996. I ma dongan sasikola ni iboto nami Sontalina boru Sitorus. Jadi torop so piga hami haroro nami dison ito, angka donganta si alumni. Ba, di angka ulaon na uli ma di angka dongan na so boi ro mangadopi ulaonta sadari on. Jadi sian hami keluarga besar alumni SMP Siaonom, parjolo dohonon nami turut berduka cita atas meninggalnya orang tua ni dongan nami Sontalina boru Sitorus. Jadi sian hami donganmu alumni, sahat ma tabe ni angka donganta sian pangarantoan. Jadi molo sian hami ndang pola ganjang be dohonon nami, molo nunga dos rohamuna saluhutna pinompar ni natuatuanta na tahaholongi on, boi hamu marsada ni roha, i do na dengganna tu angka ari na marsogot. Asa jumpang ma songon nidok ni natuatua, asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Ari muda do na marhaha maranggi, gabe na mariboto, ai denggan do huida hami hamu marsipaolooloan. Didok tangkas natuatua on, tintin maranak, tintin marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Gabe do natuatua na tahaholongi on. Asa jumpang ma songon nidok natuatua, bolon batu ni ruma, boronan batu ni sopo. Nunga gabe amanta na saur matua on, sai mangihut gabe ma hamu saluhutna pinomparna na umposo. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nipaboan, manang di dia pe hamu saluhutna pinompar ni natuatua na tahaholongi on, sai disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma annon tapataru natuatua na tahaholongi tu parsatongkinan, sahat saur ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Jadi molo sian hami adong do di songon ganti ni lomak ni etek, ito, molo tung pe hasahatanna tu dongan nami, iboto nami Sontalina boru Sitorus, naung sude ma hamuna pinompar ni damang natuatua on dapotan ate. Jadi uli otik na boi pasahaton nami, las ma rohamuna annon manjalo. Songon i ma sian hami alumni. Gabe, ya. Jadi, las jalo ma musikna, ate. Alumni Siaopat SMP Lumban Lobu manang SMP Negeri 2 Lumban Julu, i ma goarna saonari. I ma apala dongan ni iboto nami, ibotonta Susi Sitorus. Jadi parjolo nami dison i ma di ulaonta sadari on, ulaon parborhat ni bapatua na gabe on, na burju on. Jadi hami sian alumni Siaopat SMP Lumban Lobu turut marhabuat ni roha songon dia arsakmuna i di parborhat ni natuatua on, songon i do tong arsak nami. Jadi hami sian alumni Siaopat, mansai las do roha nami mamereng hamu pinompar ni natuatua on, di hamu damang na marhahamaranggi, las do roha nami mamereng hamuna. Sahat do di hamu songon nidok ni situatua i, palintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu gabe do na marhahamaranggi, na mardongan sasiulaon gabe. Ai nunga denggan hamu dibereng hami marsasiulaon. Jadi pinompar ni natuatua on, molo dipaihutihut hami, siganjang umur, sahat do marumur 71 taon. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jadi pangidoan nami sian sude na marholong ni roha tu hamu, sai sahat ma di hamu songon nidok ni situatua. Balga ni tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe, nunga siganjang umur, nunga sitorop pinompar natuatua. Mangihut gabe ma hamu pinompar ni natuatua on. Jala diboto hami do pinompar ni natuatua on tinggal di pangarantoan deba, na deba di bona pasogit. Alai didok situatua do, lomak inna silinjuang, lomak so nipaboan. Manang di dia hamu pinompar ni natuatua on maringanan, mulaulaon, sai disi ma dapotan pansamotan, dapotan panggabean. Sahat ni solu, sahat tu bontean, annon pataruonta ma bapatua na gabe on tu inganan parsatongkinan i, mangihut gabe ma hita saluhutna. Hata i hata tambahan. Alai pasahathon pangurupion ma hami. Manang ganti ni lomak ni etek sian hami saluhutna. Di hamuna parmusik nami. Parmusik. Iya. Mula-mula gondang somba, laos padomu ma tu hasahatan i, laos dison ma hami manjalang bona ni hasuhuton. Suara-Mu, Yesus, hubege. ganup marsada-sada. Dison ro do hami sian simatua ni boru marga Simangunsong. Adong do hami turut berdukacita di parborhat ni tulangna taholong on, mandapothon Tuhanna. Tor so piga pe hami na ro on, alani tauran panauli, nangkin unang do hami nga margula angka ibu tolop na i sian Balige. Jadi marboha baenon ma hamu. Dison adong do iboan hami hera ganti kas bunga. Hera hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pulung anggo gabe sipalia, ndang sundat adat ala pambahenan na so sadia. Gabe, gabe, gabe. Raja ni boru. Ima, las ma rohamu na manjalo. Bagi dong, Pak. Tapi, anggo pe. Rohamu na raja ni boru. Silitonga. Untuk mauliate do iba, Tuhanta, sehat-sehat do di ulaonta on. Anggo buat hami siula nami, saotik pe i, las ma rohamu. Musik nami, yang ro ma hami ma siula nami tulang. Ya. Hamu ma musik na hombar tusi. Ya. Ia di hamu amanami, inanami hasuhuton, dison hami ro dongan ni inang Ompu Bintang, hami sian ina Parari Salasa. Ina rohangku, parjolo ma hami marende baru pe didok hami. Ia. Di hamu amanami, inanami hasuhuton, tarlumobi di anakhon manang pomparan ni amang na jumolo marjumolo. Songon hata sian hami, dongan ni inang Ompu Bintang Parpungu, na turut do hami berdukacita di parmonding ni amang na tahaholongi, songon hata ni ende nami i ma na gabe ojahan di hamu saluhutna pomparanna, tangiang ma ojahan di saluhutna angka ulaon dohot di angka parkarejoanmuna, tarlumobi di ianakhonna ate. Asa tongtong ma pasupasu ni Amanta Debata na mangaramoti hamuna saluhutna, sehat-sehat, ganjang umur, nang di inang Ompu Bintang, di parsiranganmuna dohot amang na tahaholongi. Bagasan gogo na sian Amanta Debata na mangalehon hahipason di inang, boi laho manguruhon saluhut pomparanmu di joloan ni ari on. Jadi hita boi marsaor ate na di parsaoranta di tonga-tonga ni parpunguanta. Jadi on ma haroro nami, adong annon songon ganti ni krans bunga, ndang sadia i nang ate, hombar tu anggaranta do i, jadi las ma rohamuna laho manjangkon i. Suang songon i sian, oh ya, jadi asa boi hujalang hami hasuhuton, baen hamu ma parmusik nami. Parmusik nami, baen ma. Amanta raja na pinarsangapon, inanta soripada na nihormatan, lumobi ma di hamu bona hasuhuton. Asa gokhon na sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumu nunga marnatampak hami sian pemerintah Kabupaten Toba na niuluhon ni Bapak Bupati Insinyur Poltak Sitorus, rap dohot Bapak Sekda dison dohot pimpinan perangkat daerah sian kecamatan dohot desa. Patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha di partuaon ni ama hinaholongan ni rohanta Ompu Bintang na gabe i. Marhitehon sijagaron dohot umur na ganjang, na patut halashononta do i. Alai secara hajolmaon, didok natuatua, tubu inna hau parira di dolok ni Simangonding, tung naung saur matua pinaturas niba lungun do roha molo monding. Mardomu ma i ama ni Ester, on do dongan nami saleleng on di pemerintahan. Gabe. Jadi sisada lungun do hami tong, sisada las ni roha. Antong diombas on amang suhut hata ni situatua, tua na mandok, balga inna batu ni ruma, balga ma batu ni sopo, nunga gabe Ompu Bintang na tahaholongi. Tu gabeanna ma antong hamu angka pomparanna na umposo. Emma tutu. Asa gambir antong sian dainang na pura sian Toba, di bibir do dainang, di totolona anggo tabona. Marumpak mangasi ma Amanta na martua Debata di ari na naeng ro, ari na mangihut. Pajumpang panabun ma antong di hamu angka silas ni roha. Bage bage ni pinggan ma pe di pinggan pasu. Amanta Debata ma na mangiring-iring, luhut antong hita dapotan pasupasu. Ala dison do amanta bupati mangarimpun na uli na denggan, hupasahat hami ma tu Bapak Bupati, Insinyur Poltak Sitorus. Di hamu amang raja, inang soripada, tarlumobi ma di hamuna hasuhuton, boi ma dua harorongku, sian hita Sitorus dohot sian pamarenta. Gabe, haha doli. Nuaeng hami dison lengkap do dison sude, sekda dohot para pimpinan OPD. Ndang holan hamu na merasahon rasa duka, alai hami pe sian pamarenta, au pe sian Sitorus. Alana tangkas do na piga bulan na lewat acaranta tingki dison do, acara ni ompunta Margumis. Naeng do nian jalangonku tingki. Alai ndang boi be turun tu alaman, tingki ate, alani na hurang sehat. Nga dibaen hamu na boi sibaenonmuna asa tung sehat nian bapakta on, amanta on, alai i ma na dumenggan kehendak ni Tuhan, ingkon rap ma dohot Tuhanta Jesus Kristus. Tu hamuna keluarga, angginami na ditadingkon ni among on, tangiang ma sian hami dohot tu ho inanguda, tangiang ma sian hami, tarlumobi ma tu ho inanguda.